unang mut kamu dapat nasida ikon maroha kamu mardongani nasida sangat baik kamu nasida semodongan panian di hanguluat nasora sudah dumi semrodo di donghatan di batang kuaka buru-buru dioloi aka perempuan ma bawa nabe somon pahuliodna di Tuhani ay bawaido ulu di part di hutana somon Kristus ulu ni hurei ikon motor orman toman martongan hana pohon dohot hade mahonikopi parangin ni buru-buru imana akka di dulu di baka dohot di dulu ni jorna atau somonaka nama parangin hana ni baka mahamu sumulukon para sinirohaon dohot kapasaron dohot haseretok ni roha mahamu masih paunion mahamu dohot masih asasian salut ri tiniroha nguruk rimas panunggahion dohot pamisa hioni deuma siap kamu ala dikicang di serhut nai masih hanulungan mahamu ai ido rahut-rahut ni nasun tengkan dumi damai nasihat tepata ima mangarajai di bakasan rohamuna jara salhut nabi nahin muna marhite-hite hana manang papahenan toktong mai marhite-hite goar ni Tuhan Yesus asa ipana mangarajai rohamuna dohot ulamuna atau nungga dibagi hamu hana ni debata tarimot turuhut ni pardongan saripione naman pun maahun nuan jumur liho ali pahuri jamintar silalahi oro doho maka jongjokon di jolo ni debata nau poto salhut doho di jolo nya kadongan na pumudison na di panloroham do si Justina boru kurba na niritmon gabidonganmu saripe oro doho maka rolongi ibana siang nasaruham doho manglahom siang nasarukum huhut ma parangihon parangin nabadia rak doho ibana naul doho mangajuan ju doho nagaleona tung surah murah parangina jalan sotupa paulahomu manangkan ekonomu ibana paima disiram hamatia kamu sukut molo nam sararuham mangului saluhunai jokma namanukun maanu doho biho ale ina Justina boru kurba mirip ni si jamin kam silalahion bahen donganmu saripe nau doho maka jomjokon di jolo ni dibata nau boto salhut doho di jolo ni dongan na pumudison na di pangiroham do si jamin kam silalahion gabe si doktukmu olo doho maka halong ibana sian nasaruham doho marpangalahot na pure maradokon ibana dohor marparangihon parangi nabadia pabuang alak kristekko jalan setuba mahirolo ko manangkan ekonomu ibana paima disiram hamatiak kamu sugut morong sarapam mangului saluhnai dogma atong masih lehorong tangan siamun mahamu pabua hokni pada muna naposo di debata duau namapuan hatana Tuhanmu marhite-hite goarni debata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni topdi purbadia doahu madok na pinadomu ni debata dan jadi siragot ni jolma amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama kamu di sodako Tuhan debatama bohina Tuhanmu jala asima rohana idalamu di dopakon Tuhan debatama bohina Tuhanmu jala di pasau homa gambena tutor di munabe amin. Ya, jadi Tuhan muna dua ngar semibe suami istri. Nampak tiga kuho jamin tarda. Nang boy bebuatan marga purba beol. Ada. Nggak boy besenjom nang pola ada. Ya, jadi molo siya tonga-tonga ni huriata. Bas yang giat mah 7 taba mah pasu-pasu ni keluarga. Pasu-pasu ni agak keluarga ruas. Pasu-pasu ni huriata. Kalau bilang ku odo na boy di patupa.
di Batu Pahuriata. Jadi pakai mawon lah mengurus surat pernikahan catatan sipil bahasa yang mak di pasu-pasu Tuhan ini mah hamu menantu dia hamu mengalahkan saya kudang mar rezeki muna tujuan nerion ditapai mak nampi noparna dengan maroha hitung-hitungan di keluarga muna ate jamin tardah ate dan justina dah burju-burju hamuna dua dah. Pasal kami mak keluar di Kamis. Nah, kami Kurian Tuhata, Mudawata, Jamita, Silalahi,
Nunga kahoton parang parumatan kong nasida janunga di pasok-pasok Tuhan. Arani kita Panginoon mga Tuhan asa mangun nasida di bagasan Tuhan. Ang liat do dami do kelas ni Roma rumah tangga nasida. Saya dihangur nasida maparan parumatan gauni. Ang liat asin Rohan Kristus manok dami parumatan gaun nasida. Arani kita duhon ma Tuhan. Sayang firman parubatan gaun na sida malusyahan di hati siam. Duhok pakirin na tutup di batas jatuh. Saya tukang na sida marsapot alaan di batas upay di bagas na sida. Alam kita Panginoon matutuhanan. Saya diperkukuhi jalan dipasok-pasok Tuhan sama jamitar silahi. Biarkan udaun na nirupa lindungan na saripit. Ang giat magawa ni Tuhan masangat. Jala torok jong nga dapotan paso-paso ni Tuhan mahiti-hiti pagkubasyon dohok ugaw na. Karaniit ka Panginoon matutuhata. Di paso-paso jala dikato Tuhan na ulang pagkubasyon ni si Justina Borupurba. Dohok pangutiyong ni sinodok na. Bahay maibana ulang-ulang na magkopon kelas ni Roha usaluhuk jorma. Alani kita Panginoon matutuhatan. Saya dipasa-pasa Tuhan na makoktong hahitason tuhot hadamyo. Ang iya dikasih ke Tuhan na kelas ni Roha nasida magiti-hiti na dipasa-pasa Tuhan na tunasida aksa yanakon na hipas jalan napatas makroha. Tarumuri mauduk jala biar mida jahoba. Alani kita Panginoon ma. Anggiat mana tahu nasida marak niroba magnida parture ni parmatan kaum nasida. Di basa-basa Tuhan sama mahipason tang hasumangan dohok kelas niroba dinatorasna. Sajak ko Tuhan na jala diurupi aka alialena dohok si solbok nama nasida di saluhut pulau nasida. Asin niroba ni Tuhan sama namang komi aka nama polong niroba dohok na hinahulungan nasida. Nakotong manangyakon mangutihon dohot manguti nasida. Alani kita Panginoon ma. Mari dimahita sambil pemohon pilihan. Jadi nomor 110 ayat 1.